chicos de YouTube. ¿Cómo están? Bien, estamos en un nuevo video para este canal que se llama Los Mini. Los Mini. Ani Uribe. Yo soy Lucre Yo soy Miki. Yo soy Luz. y hoy vamos a hacer slime. Slime. Nosotros descubrimos que se podría hacer con muchas cosas. Así que Vamos a probar con detergente. Nos gustó una receta. Vamos a probar con detergente y harina. Levadura. Y harina. Levadura, mentira. Y ahora. No me gusta que me interrumpa. Bueno, sigamos. Lucre, tenemos las cámaras. Mentira, ella no está grabando. Vamos a Echar una pizca. echar harina acá. Y después en el mío. Sí, ¿Para acá. que le quito un poco de esto? Y sigue la porquería como si nada. Ya te preparo. Se puso linda tu mamá. Salió de tumba y me cortó. Porque su novio ya la engaña. Como si nada chufla. Olvida los conocimientos. No vio la quiso ayuda más por sus sentimientos. Ah, mamá. Y la niña. Sí. Entonces, porque los tres somos hermanos. Aunque se fuera mi viaje. Chicos, como verán, estamos Mi mamá. No. sin nuestra madre. Porque se fueron del viaje. Pero no importa, porque no va a traer regalitos, ¿viste? Así que, bueno. Hoy a la mañana mi madre ¿Me escuchas y tú? y mis hermanos se fueron de viaje. Mm. Bueno, sigamos con la receta, chicos, porque no estamos haciendo nada a meterle. Dale. Ay, no, cámara, la concha. Ay, no, qué mal. Bueno, un accidente. Un accidente que siempre pasa con todo. Con toda. ¡Con todita! A ver, acercar un poco más esto. Porque si no, no se va a poder grabar el ángulo que ya estábamos grabando. Al ángulo. ¡Ay, esto, pelotudo! ¿Está grabando bien? Tratemos de no tocarla. Mira. Bueno, Vamos a echarle mi bruja. detergente. Tiene que ser cualquier marca, no importa la marca. ¿Quién dijo que importaba la marca? Es detergente igual, se hace con aceite y jabón y todo. Pero sí importa la marca. Si es Sala, funciona. Si no es Sala, no funciona. La mentira. Sí funciona con todos los detergentes de todo el mundo y con toda la harina de todo el puto mundo. No sabía qué dice malas palabras. Con todo el mundo funciona. La Lulu. Bueno, vamos. Bueno, sigamos. Prosigamos con el video. Porque si no, todos... La puta que te parió, ¿no? Cállate, no sé, hay que decir malas palabras para el YouTube. ¡Ay, ya! Casi se cae la luz. Encontré una cuchara. ¡Ajá! Esto. No. Es mía. Ah, sí. Yo lo metí. ¿Revolvemos? Y esta es para la luz. Mi cámara! ¿Revolvemos? Revolvemos. Vamos bien. Ay, pero le tengo que echar un poco más de detergente. No hay que echarle lo justo. Pero el mío no se está haciendo bien, mirá. Y el mío tampoco, pero hay que echarle agua también. Mirá, el mío. Mirá, agua. Tomé un poco más de harina. Yo también la extraño, pero este video es de... Chicos, se fueron hace un par de Pero ella lo va a segundos. llamar. Ella lo va a llamar y... Se fueron hace un par de segundos. Y nosotros le decimos, mami, ¿cómo le está yendo en el viaje? A ver, por ahí. Oh, ya está para agarrar el video.
Bueno. Está bien. Parece masa, está parecido a masa. Pero le echan un poco Tiene más. que quedar así, ¿sí? Crudo. Medio crudo tiene que quedar, ¿viste? Así, como helado. Como helado. El mío se está pegando. Vamos a echarle un poquito. Loco. Un poquito. Toma el detergente, vamos a ver. Gracias. No falta más. Échate. Ahora sí, el mío está listo. No hay que echarle mucho porque también hay que echarle aceite Y agua. y agua. Una gotita de agua, no mucha agua. No hay mucha agua porque si no se hace muy aguado y no Se hace como un poco líquido el slime y vos no lo puedes agarrar porque si no se te cae al piso. Bueno, chaval, mira. ¡Mierda! ¡Se me cae la cámara! Este video era para mi mamá. Mi mamá me lo va a retar. No importa. Bueno, Igual es para mi mamá. no importa. Mira, chaval, que está quedando. No importa. Mamá, esto es para vos. Tengo 5 dedos y esto es para ti. Bueno, chaval. ¡Chavales! Miren qué tal está quedando. ¿Por qué hablas como chaval? Como Me chaval. encanta hablar así, boludo. Bueno, chaval. Y yo ya me sé hacer Willy. ¿Viste? Mira, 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 mira. Mira. Mírenla. Mira, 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 mira. Mírenla. Y la tercera receta será aceite. Mira, papá. Cerra la puerta. Chicos, Mira, papá, ¿en serio? sí, ¿Eh? sí, anda a fijarse. No, mira. Pues chaval. Sigamos con la receta. ¿Abro la puerta? Sí, ábrela. Pero si no llegó, papá. Ah, digo, sí. Pero no importa. Llegó el papá. Miren, chavales. ¿Llegó? No. No llegó, pero puede estar en el coso. What the fuck? Esperando. Está en la What ruta. the fuck, lo quiero agarrar ahora, pero hay que mezclar bien, no si no, no se hace. Dijo papá, bueno, nosotros íbamos por la ruta. Ni siquiera sabes que es una ruta. What the fuck? Una ruta. ¿Qué es? Es una calle que va rápido y va chocando el auto. No. What the fuck? Hay que destruirlo y armarlo de nuevo. Una vedera. Esto yo ya la agarré. Ah, por eso te estoy diciendo que hay que hacerlo bien, chaval. Mira, el mío, qué asco. Se desarma y nos vamos de nuevo contra la pared. Miren. Pula. Miren. Lucre, el mío ya está listo. El mío ya está un poco. ¡Ay, no! Mi mano, miren. Mírenla. Lucre, el mío ya está listo. Ay, miren, ¿Lo chaval. puedo poner Miren, miren, en la miren. galera? Bueno, no se hace tanto, pero a mí me encantó esta receta de slime. Me encantó. Y como pueden saber, ya estamos haciendo otra receta. No, Lucre, mira cómo quedó el tuyo. Mira, chaval. No, se estropeó todo. What the fuck? Se estropeó, ¿viste? Nada que ver. ¿Se armó? Creo que sí, güey. A ver el tuyo. No, creo que se estropeó también. ¡No se estropeó el mío! ¡Se estropeó! ¡El mío no se estropeó! Vamos a echarle color. al- ¡Loco! ¡Qué buena suerte que tengo! Mirá, el mío no se estropeó. Ay, Yo coche. tengo- No lo toques, tonta. Vamos a echarle el color que tiene esta slime a esta slime. Le voy a poner un que no poquito. se me ¡Ah, Lucas! estropeó. ¡El mío no se estropeó! El mío tampoco. What the fuck? ¿Dónde lo metiste? En el freezer. Si yo también lo metí en un freezer. No, yo lo metí con el bol, lo hice y... No, pero cosa...
Yo le puse más detergente. Lucre. El tuyo estaba duro y yo lo saqué y estaba muy bien. Pero el mío, yo lo... Bueno, chaval, más esto fue detergente le todo el video de hoy. Miren mi slime, mírenlo. Si le gustó este video con slime, Regálenos un lo Picasso. puede regalar un likeazo. Y mañana tenemos todo el día. Porque ya terminamos las clases. Así que podemos hacer todos los días videos. Pero en el 2018 cuando comience, no vamos a hacer más videos. Bueno, algunos a la tarde. A la tarde. Porque también tenemos que ir O a la mañana, capaz. O a la mañana, sí. Mañana tenemos que ir a otro lado. ¿Mentira? ¿Mentira? Bueno, chicos, espero que les haya gustado el video de hoy, chaval. Si les gustó, me pueden dejar un tremendo likeazo. Y se pueden suscribir para más videos. Si quieren más videos como este, solamente déjame en la caja de comentarios. Los quiero. Chau. Ay, acuérdense que yo soy chiquita y puedo hacer muchas cosas inesperadas. Así que si quieren más videos como estos, si quieren ver más videos como estos, o si quieren que mi mamá aparezca en uno de estos videos haciendo slime conmigo, suscríbanse y denle el likeazo. y para no perderse ningún video divertido de los otros, se pueden suscribir, activar las campanitas de notificación y dejar un comentario. ¡Comenta! No toques, no, en serio. Es que tan hincha pelota. Bueno, tenemos que... Bueno, lo vemos. ¡Chao! ¿Pero por qué se van? Sí. ¿Corta así? Ah, no, todavía sigue grabando. Por eso me salieron tan bien mi slime. Por el toque de mí. Miren mi slime. En la casa de mí. ¡No! Se me cayó otra vez la cámara. Lo tengo que censurar otra vez, boludo. Esto lo tengo que editar. A todas las veces que se me cayeron las cámaras. Lo voy a tener que editar. ¿Y a mí? Esta cosita. ¡Chaval! Es hermosita. Y no me salió mal. Es suerte que la gente no vio todo lo que edité. Bueno. Capaz que lo pongo al final. Ay, chaval. No, no el de la luz, le salió mejor que el mío. Salió re choto el mío.